Zonke intaba sawunyibelika zimke nenduli ezizishukunyiswe. Zonke izinto ziyedlula kodwa lona ilizwi lakho alidluli. Limile njalo kude kube ngunaphakade. Thatha indawo yakho njengoThixo wongame kule ndawo. Thank you, Lord, for your word, which is our life prescription. Ilizwi lakho linguwe, ilizwi lakho lingubumi. Ilonto Thixo uYohane simva esithi, in the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. The word became flesh among them. Ulizwi wasuka wanyama wangumntu waphila phakathi kwabantu. Namhlanje Thixo wethu onamandla onke sikhetha ukuhlala kuwe use wena uhlale kuthi. Thixo olungileyo ngoba Nkosi siyazi kuwe kufumaneka konke, kuwe kufumaneka ukuphila, kuwe kufumaneka amandla amatsha. Kuwe Thixo onamandla siyeyisa side sigqithise, kuwe konke kuyenzeka. Kuwe Thixo onamandla onke kuba khona Nkosi inkululeko, kuwe konke kuyenzeka. Heavenly Father, we cannot afford to live outside you, not in these trying times, not in the times we are living in. We refuse to live outside you. We refuse to live without you. Nansi kumkani lemini asisiza kuwe ngomthandazo. Thixo onamandla onke yise yenkosi yethu uYesu Kristu. Ngawo lo mthandazo buyisithemba, ithembe beseli lahlekile. Thixo onamandla onke ngawo lo mthandazo yehlisa umoya wakho oyingcwele. Umoya wakho namandla mawehle phezu kwempilo zethu, phezu kwamakhaya, phezu Thixo kwe-community zethu. Umoya wakho oyingcwele mawehle phezu kwelizwe lakho wethu. Ngawo lo mthandazo Thixo sisa uxolo kumakhaya, ngoba kuninzi Thixo, kuninzi moya oyingcwele, kuninzi okusehleleyo. Thixo olungileyo, may this prayer bring restoration and prosperity in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. May this prayer activate faith in us that we may have hope for tomorrow. Deliver our nation, mighty God, from poverty. Deliver our nation and deliver us from unemployment. We worship Yazi akusikona ukwazi kwakho, yazi akusiwona amandla akho. Ubongo ncane ubongo okukhulu, ubonge bevala ubonge ithuba. Ufunda ukwamukela isimo sinjengoba sinjalo, sinjalo. Ulindele endaweni yezibusiso zakho, yezakho. As long
masekuzosa da futhi kuba buhlungu kakhulu masekuzodlula da Okay, Gashi, Begazela. Teletu sonke xesha sinikiwe, timithandazo uhlabelela. Sinawo wonke amandla sinikiwe, ndingakoma kwenyuka. Kwehlela, uthembese kuseduze, uzibhimi kuba. Tamandla, tayohleza vela kuye, toethu yasebenza, yasebenza, yawetha yasebenza, toethu yasebenza,
kutheni wena uhlezi unjalo? Ngiyabonga Ntombi, ngiyabonga. Sesidlule kokuningi nawe. Ngibonga ukuthi awushintshi noma kutheni wena uhlezi unjalo. Ngiyabonga Ntombi, ngiyabonga. Sikule ndlela dilike indaba nezimvula namhlanje isibhakabhaka sangisokwemsebeyela okade sikule ndlela dilike indaba nezimvula namhlanje isibhakabhaka sangisokwemsebeyela. Inhliziyo yami kobani nabani yongaphandle kwakho anemfihlo namanga bangali bakho elubayeke banendaba bazikhuluma ngothando lwethu mina ngikhathele.
ukudedela abanye banomona ave ngibona ngihamba nawe iyakoloza inhliziyo yami ukudedela abanye banomona ave ngibona ngihamba nawe bathi noma singenza njani asifanelene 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 noma kadukhona mina bengodola ayingoba ngikuphoxa ngicela amalobolo abuye zekithi hlanganisa nemholo ingane zekini sesizame konke noma kadukhona mina bengodola ayingoba ngikuphoxa ngicela amalobolo abuye zekithi hlanganisa nemholo ingane zekini iyakoloza inhliziyo yami ukudedela abanye banomona mabe ngibona ngihamba nawe iyakoloza inhliziyo yami ukudedela abanye banomona mabe ngibona ngihamba nawe bathi noma singenza njani asifanelene noma singenza njani asifanelene noma singenza njani asifanelene noma singenza njani asifanelene noma singenza njani asifanelene
kufika Awiza boya Yela boya Awiza boya Yela boya Awiza boya Yela boya Awiza boya Belela mane wami sokumelela izwa ngami endonge yethu sinikiwe sokuyakusasa amanye amandla abelela mane wami sokumelela izwa ngami endonge yethu sinikiwe sokuyakusasa amanye amandla Nkosi izwa imithandazo yabantwana bakho ehlisa umoya wakho wempumelelo izwa imithandazo yabantwana bakho Nkosi sikelela izwa imithandazo yabantwana bakho ehlisa umoya wakho wempumelelo izwa imithandazo yabantwana bakho Nkosi sikelela Kambe masika ya fano Kambe shitabuya shipambo Chale rubuya rifambo Kambe ritabuya mijango Ay, masika ya fano Kambe shitabuya shipambo Chale rubuya rifambo Kambe ritabuya mijango Chela Sikana isililo ay iyo kala nini ngetrilo uzozikolela zonke lezono ngoba sihlala kunzima kunjani omso oyo awe ingembezi sikabila manje mihle no satani tukutshela ngiyempele siphelile jabule ngape nonifungeli minde Tango langu lushane Polo bafeta konaki, polo shape.
all over feta konaki, olo shape, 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 all over feta konaki, akonaki, alume we anti, nawe maki, dona yami, ube is daddy.